Delfi Vormel 1 podcast ringi ka ees. Stuudios on saatejuhid Kaspar Ruus, Kaspar Kütt ja Vormeli ekspert Tarmo Klaar. Tervist head Vormeli sõbrad, käes on pühapäeva õhtu. Natuke enam kui tund aega tagasi on lõppenud Hispaania F1 GP ja eetris on taas Vormeli podcast ringi ka ees. Minu nimi on Kaspar Ruus, stuudios nagu ikka. Vastas istub vormelekspert, Viaplay kommentaator Tarmo Klaar. Tere. Ja ise hakanud F1 ekspert Kaspar Kütt. Tervist. No Hispaania GP hooaja 7. Etapp on läbi. Lõppes sellises nii-öelda tänavuse hooajale tuttavas rütmis, et Max Verstappen võitis jälle. Red Bullil on nüüd 7. see hooaeg. Ja küll aga said tema järel teise ja kolmanda koha siis Lewis Hamilton ja George Russell Mercedesel ja tänane hooaeg. See oli esimest korda siis tänavuse looajal, kui Mercedes sai kaks poodiumi kohta. Ja enne kui sõidust rääkides, ma alustaks pigem kvalifikatsioonist, kus sündmusi jagus oma jagu, et rääkige mehed muljeid, mis siis kvalifikatsioonist meelde jäi. Ja, no alustame sellest, et esikohal ei olnud mitte mingit üllatust, et Max Verstappen tegi puhta töö, nagu ta on ikka teinud see hooaeg ja isegi veelgi domineerivamalt, kui ta on muidu. Aga tema selja taga läks korralik kaos lahti, ja, et Carlos Sainz oli siis seekord hoopis raja peal teine ja tema selja taga oli ei keegi muu kui Lando Norris, kes McLareni tõi üle väga pika aja sinna esikohtade ligidale. Ja selles mõttes küll, et kvalifikatsioon just kui nagu andis alust väga põnevale sõidule, et Alonso näiteks oli 8. Kohal või 9. Isegi taga madalal. Checo Perez tegi üsnagi kohutava kvalifikatsiooni, et tema alustas alles 11. Kohal ja eriti aia taha läks Charles Leclercil, ehk siis Ferraril, kes siis üldse 19. Alustas. Et nemad küll rääkisid, et nad ei saanud üldse mitte mingit soojust refidesse ja kõik autoga oli valesti, mis vähegi sai olla ja ja jäi 19. Koht. Jah. Et no, ütleme, seal Leclerci puhul oli küll see, et midagi oli autoga seal radikaalselt valesti, sellepärast, et vasakutesse kurvidesse auto oli täiesti üle juhitav parematesse kurvidesse, kõik oli okei kvalifikatsiooni ajal. Ja noh, midagi seal vedrustuses pidi nüüd, ütleme, katki olema või paigast ära, et auto niimoodi käitub. Aga kvalifikatsioonis muidugi, mis oli selles mõttes huvitav, et Perez, noh, näha on, et Perez ta punnitab, pingutab elu eest, ta näeb seda elu võimalust tulla selle aastal maailmameistriks enda arvates vähemalt. Ja sellest tulevad kahjuks vead, et tegelikult miks ta startis 11. Koha pealt, kes tegi, ise tegin. Et läks kiirele ringile, sattus märjale rajaosale, mis see märg rajaosa oli, kui õigesti mäletan, ta läks äärekivi peale, noh, kes ei vaadanud kvalifikatsiooni neile teadmiseks, et esimese kvalifikatsiooni vooru ajal hakkas seal vihmas abistama. Ja päeval oli ennemgi sadanud, nii et selline vihmane see laupäevane päev oli ja äärekivid olid paiguti märjad. Ja see oli huvitav veel, et vabatreeningul, kolmandal vabatreeningul, mis laupäeval sõideti, kas see oligi Lando Norris minu mõelest, proovis väga imelike trajektoore seal, lõikas kurvi sisse kõigi nelja rattaga äärekivi peale. Ja no ilmselgelt ta prooviski seda, et kui äärekivi on märg, kui märg ta siis on ja nähtavasti ei läinud meelega sellise poole autoga peale, sest muidu võid kõhu peale rippuma jääda ja siis kelgutada seal ja põhja kõik ära lõhkuda, nii nagu Alonso lõhkus kvalifikatsioonis ja tänasel päeval tegu on ju tiibautodega. Lõvi osa survejõust tekitatakse auto põhjaga. Ja lisaks sellele siis, kui sa seal äärekivi peal midagi liialt ära lõhud, auto survejõud kaob, tulemust ei tule. Lisaks sellele, kui sa sõidad rajalt välja, sa rikud rehvi komplekti ära. See parim enne saab mööda, selles mõttes, et seda kõige magusamat sa enam välja ei pigista rehvist. Ja Perez täpselt seda tegi. Ta oma kiirel ringil käis põllul, nagu öeldakse, rehvid mustad, tuli rajale tagasi, lisaks selle rehvid jahtusid maha, läks kohe järgmisele kiirele ringile, aga sealt enam head aega ei tulnud. Ja kvalifikatsioonist veel jah, et Alonso selline eksimus mind natukene üllatas, et viimases kurvis seal ühel ringil ta sõitis välja, lõhkus põhja ära ja nii nagu võistkond ütles, et sellest hetkest, kui see väljasõit käis, kuni siis viimase kvalifikatsiooni perioodi lõpuni, võistkond ikkagi seal noh, kas just tati ja traadiga, aga epoliimi ja millegi muuga
seda põhja seal pahteldas ja lihvis ja tegi ja saadi siis 50% sellest survejõust tagasi, mis ära kadus selle väljasõidu tagajärjel. Et see kvalifikatsioon jah, paljuski määras selle, mis suguseks võistlus kujuneb ja noh, mis veel huvitav, et haasid läksid takkajärgi väidetavalt siis erinevate taktikatega kvalifikatsiooni. Hülkenberg oli esikümnes, Magnusson ei kuskil ja võistluse sees nad jälle ei kuskil, et kui kvalifikatsioonis sellel ühel kiire ringil Hülkenberg oli nagu rööbastel, tõesti vaatad, et kas see on nüüd haasi värvidesse värvitud Red Bull või. Et auto käitus väga, väga hästi ja tõesti tuli esikümne aeg, kaheksas, kui õigesti mäletan. Kaheksas, ja Magnusson oli 17. Just. Siis, noh, Magnusson takkajärgi ütles, et tema auto oli nii-öelda sellises, noh, nimetame niimoodi, et vähem survejõudu, siis sirgele rohkem orienteerutud ja võistluspäevale rohkem orienteerutud, aga summa summarum lõpetasid nad ikka ilma punktid, et. Ja mis veel, noh, Barcelona on ju tuntud rada, kus on seede eireti nii testitud aastate jooksul, tohutult on andmeid. Ja raja iseloom on selline, et sealt tulebki välja, milline auto on kiire ja milline auto ei ole kiire. Ja nüüd, noh, etterutates võistluse põhjal võib öelda siis, et tänase päeva hetkeseisu kiiruselt teine auto ongi nähtavasti üllatus Mercedesel. Nii et ütleme see kvalifikatsioon, jah, näitas selle kätte, et ükski professionaalne võistkond ei ole vigadest vaba, mis puudutab Leclerc'i autot, et noh, vahetati tal terve tagumine otsa ära, mis tähendas seda siis, et rikuti nii-öelda kinnise pargi reegleid, aga seda teadlikult ja seda siis selleks, et auto saada võistluskorda ja loodetavasti boksi teelt startides jõuda punktideni, no natukene ei puudu. Ja ega Ferrari praegu ei teagi, mis selle autol siis viga oli, öeldi, et liiga vähe aega on selleks, et seda seal uurida ja puurida. Muude asjadega peavad mehaanikud tegelema ja tehases pärast uuritakse siis, et mis seal siis viltu oli. Aga jah, vasakutes kurvides auto oli ühte äkki üle juhitav paremates kurvides kõik hästi. Mercedes puhul jah, kui nüüd nad kvalifikatsioonis, siis Russell ja Hamilton ei mahtunud ju vahepeal ära koos rajale sirge peale ja kuidas teile see olukord tundus seal? No, minu jaoks oli jälle selline, noh, ütleme siis tüüpiline Mercedes olukord, kui on eri olukord. Kõlas hästi, eks ole? Yeah. Et siis, kui on eri olukord, siis on Mercedes juhtkond nagu pealt ja kanad. No, täielik müstika. Umbes niimoodi, et vaadati, et oota, mis nad teevad? Mis nad teevad? Ärge tehke, poisid. Aga keegi midagi ütle mitte kuskilt, et oot, ma saan aru, et kas nad mõlemad olid minemas kiirele ringile või? Või minu meelest oli see, et Hamiltonil oli minemas ja tahtis neltsalt mööda saada, aga Russellil ei tulnud see info kätte. Et Russell vist arvas, et oli aeglane. Ja just, jah. Aga ühesõnaga täielik segadus. Mingi täielik segadus, et kuidas tipptiim, professionaalne tiim saab niimoodi ämbrisse astuda. Sama tegelikult Gaslyga. Gasly väga tubli kvalifikatsioonis neljas, aga täiesti endast sõltumatult sai 2x3 kohta karistada. Tiimi pärast. Veli Verstappenit ja Hamiltoni vist, keda ja. Seal... Jah, see takistas. Et, ja ega sõit ei ole selles süüdi. Tal ei ole silmad kuklad, aga ta ei näe kaks kurvi tagasi, kes kiirelt tuleb selja tagant. Selleks on võistkond, kes peab jälgima. Ja noh, reeglini jälgitaksegi. Aga seekord siis ma ei tea, millega nad tegelesid. Et noh, sellised apsakad, mis tegelikult maksavad sõitjale ju kätte. Ja kes seda pärast enam mäletab, et see ei olnud sõitjaviga. Oota, selles sõidus, kümnendalt kohalt startisid, on juhki piimamees, jah. See on ja nagu Sainz Monakoski vist alles ju, blokeeris seal. Just jah, blokeeris Norrist kiirel ringil ja sinna läks mõlemale halvasti, jah. Aga sõidu juurde minna see, ütleme, noh, tänase päeva staaris ei ole kahtlust, Max Verstappen juhtis kõik ringid, ei langenud vist kordagi teisekski isegi ja tegi, mis ta oli, karjääri vist kolmas suur slämba. Vist, jah, midagi taulist, jah. Siis, jah, oli kõikide vaba treeningute kiireim, kvalifikatsiooni kiireim, võitis sõidu kiireim ringi ja juhtis igat ringi. Ja mis kõige huvitam, et kui talle nüüd sõidu lõpupoole öeldi, et no, ta sai nüüd hoiatused, et ta läks valgetest joontest päris mitu korda üle ja kui sa jätkad samamoodi, siis saad penalti, aga ja Maxile siis öeldi seda ja siis ta mõtles, et okei, ma võtan paar ringi rahulikult, aga siis ikka kõmmutas enne lõppu kiirema ringi, ehk siis mängis lihtsalt teistega, et ei ole selles võidus mitte mingit küsimust, jah.
Jah, te oleks teadliku riski peale välja, et isegi kui ta oleks nüüd kiirel ringil seal kõigi nelja rattaga veel kord üle joont ja läinud, ta oleks saanud pluss 5 sekundit karistust, aga ta edumaa oli nii suur, et noh... 20 sekundit vist lõpuks, et see oleks võinud mitu korda veel käia, et mitte midagi. Aga noh, selles mõttes selle tüüpiline maks, et ta on hästi isepäine, ta mõtleb oma peaga ja ta käitub nii, nagu ta tahab. No ta on superstaar praegu vormel ühes, selles pole kahtlustki. Ta on piisavalt noor, selles mõttes jumal tänatud, uus põlgkond vaatajaid kasvab peale seal. Ta on isepäine, küllaltki otse ütleja ja rajal ka. Noh, ütleme niimoodi, et teeb, mis tahab. Võistkond võib öelda talle, et kuule, ei ole vaja praegu, et säästame mootorit ja sul on siin nagu võimalik karistus ka soolas, siis piltikult öeldes ta näitab ühte viiest sõrmest, eks ole, võistkonnale ja teeb seda, mis tahab. Aga noh, lõppkokkuvõttes publikule see ju meeldib, kui on sellised isikupärased tegelased, kui ei ole hall mass lihtsalt. Ma hall mass maks kindlasti ei ole. Näe, samal ajal ju nii-öelda tiimikaaslane Peres sitsib seal kuskil neljanda kohal, püüab võib-olla saab poodiumit, noh, see kord ei saanud ja ütleme nii, et selles mõttes on asi maksil ikka täiesti kontrolli olla. Peres, jah, Üri võttis nii palju, kui oli pääst oma kehvast kvalifikatsiooni olukorrast, et tegelikult need Mercedes, et nende võistluskiirus oli piisavalt tugev, et ka Peresel, isegi kui siin sõidu lõpupoole väike poodiumi lootus tekkis, et äkki püüab Russelli kinni, siis tegelikult Russell hoidis seda vahet väga rahulikult siin 3-4 sekundi peal, et lootust oli, et Peres ikka saab selle poodiumi kätte, aga Mercedes on piisavalt palju arenenud siin viimaste etappidega, et võtsid ära. Noh, Mercedesest rääkides siin on nüüd küll näide sellest, et kaadrid otsustavad kõik, et uus vana tehnika direktor on paigas, James Allison, ja noh, tema, ütleme, ennem tema juhtpulti asumist uuesti tagasi oma endisele kohale, kus ta aastat tagasi oli, mõni aasta tagasi siis, kui oli see suur edu Mercedesel, et osa otsuseid muidugi oli enne tema tagasitulekut nüüd vastu võetud, aga põhimõtteliselt tundub niimoodi, et nüüd on ikkagi peremes majas ja asjad hakkavad korda saama. Et siin, noh, olgem ausad, täielik müstika oli minu jaoks ka, et kui eelmise aasta lõpus Toto Wolff ütles, et see autokontseptsioon oli täiesti vale, sellest autost ma ei taha midagi teada, selle me paneme kõige sügavamasse koopasse üldse, et mida kunagi enam seda 2 V13 ei näeks, siis üllatus, algas uus hooaeg, tulid testid ja sama auto vahib meile vastu. Et mis mõttes, nagu sügisel just ütlesite, et kontseptsioon oli totaalselt vale, et me peame teise suuna võtma, ei võetud. Ja noh, jällegi, et astuti korra reha peale, mõeldi, et no aga võibolla vale nurgal astusin reha peale, et proovime nüüd, või vale jalaga, et proovime nüüd parema jalaga, varem vastusime vasaku jalaga reha peale, mis nüüd juhtub. Et kuidagi, noh, minu jaoks täiesti aru saamatu, et kui oli selge eelmisel aastal, et sellise autokontseptsiooniga ei ole võimalik edasi minna, miks siis seda ikkagi järjepäiselt tehti? Ja just, noh, mõeldes selle peale, et on eelarve piirang ja sul on ajaline piirang, kui palju sa tohid aerodünaamikat katsetada tuuletunnelis ja arvutis. Et sellises keskkonnas sul on, noh, iga minut on kulla hinnaga, iga euro on kulla hinnaga. Ja siis minna ikkagi kuidagi niimoodi lõdva randmega, et mis siis? Ja kui palju nüüd aega on kaduma läinud, et ütleme, eelmine aasta, kui neil hakkas just, kui midagi tulema seal hooaja lõpus, siis oli rong läinud, nagu öeldakse. Noh, nüüd on palju meil on siis, kolmandik hooajast on sisuliselt juba... 22-7 või? Noh, peaaegu kolmandik on mõõdes, eks ole. Et noh, saab näha, et see Barcelona rada noh, näitas, et Mercedes on õigel teel, aga muidugi kiiruslik vahe on päris suur, sellepärast, et noh, isegi see kiiremate ringide aegade vahe ei pruugi täit tõtt näidata, sest üks asi on sõita üks kiire ring, nagu me tihti peale oleme näinud, aga nüüd hoida kõrget tempot sõidu ulatuses, sõidu vältel niimoodi, et ka rehvid säilivad heas seisus, see on nüüd oma ette juttu. Aga noh, samm on noh, ütleme, Red Bullist jäädakse kaugel, aga selles mõttes samm on ju tehtud ja eks seda vist kõige ilmekalt näitas see Russelli tõus, et 12. kolmandaks. See oli juba, see käis päris kiiresti selles mõttes, et oli juba esimese või teise ringi lõpuks oli juba seal 6.-5. Kohal ja tegi selles mõttes, et tegi väga kiiret tööd küll, et sai sellest keskväljast väga ruttu läbi ja sai hakkata oma sõitu sõitma.
Jah, täpselt, et selles valguses jälle, mis sa praegu ütlesid, minu jaoks täiesti naeruväärne, et fännid hääletasid siis päevasõiteks Lewis Hamiltoni. Oota, võistkonna kaaslane tõusis 7 kohta, või ei? Rohkem. 9. 9 kohta, jah. Jah, 9 kohta. Ja see on nagu mitte midagi, sõike mõtetu mees. Et veidelt natuke, aga noh, see näitab veel kord, et kui populaarne keegi on, kui palju kellelgi seal fänklubis liikmeid on. See on iga etapp nii, et ükskõik, kes tegelikult sõidu parim on, siis Max ja Lewis on alati seal nii-öelda top 5 vähemalt siis Driver of the Day või päevasõitja siis hääletuses. Eelmine aasta oli vist Sebastian Vettel ka vist päris tihti ja, seal populaarses nimekirjas nii-öelda. See aasta on Alonso tema koha võtnud vist selle poppide seas. Noh, kuigi Alonso selle aastal, mis ta teinud on, noh, ikkagi on teenitult siia maani. No kui palju nüüd, ütleme Mercedesest veel korra, et kui palju, noh, nagu sa ütlesid, Barcelonasi testitakse ka hooaja eel, et kui palju siit võib nüüd nii-öelda edasiseks või järgmisteks etappideks välja lugeda? No edasised etappid välja arvatud nüüd Kanada, mis on järgmine meil, eks ole? Järgmine, on ju ka nii-öelda päris ringradadel. Et selles valguses, noh, nüüd oli ka esimene nii-öelda päris ringrada, siis, noh, Bahrein just kui on ka, aga ikkagi seal, noh, küll talvel testitakse, aga siiski selline verstapost on alati Barcelona olnud, et selles mõttes praegu, noh, häirekellad lõid kindlasti lööma, elisevad seal või, noh, mis elisevad sireenid seal üürgevad Ferraril ja eks Aston Martin peab ka nüüd mingisuguseid noh, lahendusi seal otsima. Üks on selge, et Mercedes see tehnika osakond või inseneride koosseis on väga võimekas. Ja nüüd kus James Allison on tagasi, kelle juhtimise all on seni ehitatud kõik Mercedese need edukad autod, siis ütleme niimoodi, et hõlpu teistel ei ole. Nähtavasti see rong on nüüd õigetele rööbastele lükatud ja see nüüd läheb. Mitte inertsist, vaid sihipäraselt tehakse tööd edasi. Nii et, noh, saab näha, mis need järgmised etapid näitavad. Samas ega, ütleme, Alpine ju ka väga aeglane ei ole. Ja noh, see keskväli on jätkuvalt tihedalt koos. Ja noh, kes on ikkagi korralikult pigis, on minu mõelest jätkuvalt Haas ja siis Williams. Jah. Mul läks korra mõte lendama, nii et... Aga noh, selles mõttes, et ütleme, kui Mercedes saab nüüd Aston Martinil järgi ja noh, okei, noh, ma kaadlustan, et Max läheb vist eest ära, et seal ei ole vist nagu midagi teha väga, vähemalt vasta praegu. See mäng saabki olema lihtsalt see, et kes saab võimalikult lähedale Maxile, et noh, kui Checo suudab ennast selles mõttes rajal hoida ja vähemalt kasutab selle auto potentsiaal ära, siis tal on ka selline teine koht enam vähem kindlustatud, aga pigem on see mäng siis Checo püüdmine kui Maxi püüdmine, sest tema iga eelduse kohaselt jätkab selle esikohtade võtmist, kui auto selgena püsib ja korras püsib, siis ei ole suurt midagi teha minu meelest. No siin mul tuleb meelde nüüd üks selle nädalavahetuse intervjuu jupp, kus või selle nädala, kus Adrian Newey käest ka küsiti, et noh, kuidas ikka võimalik on, et ta on jätkuvalt, noh, nüüd võib öelda juba aastakümneid tippkonstruktor, ja et Red Bull tipus on. Ja siis ta ütles, et loomulikult, et üks on see, et noh, ega ta ise pole öelnud kunagi, et ta geenius on, aga kui sellest aru saab, et omas valdkonnast on geenius, aga tema lähenebki auto ehitamisele selle nurgalt, et loeb reeglid läbi ja vaatab tehnilised tingimused läbi ja vaatab, mida selle ei ole kirjas. Et mis see mänguruum on? Mis see mänguruum on? Tema täpselt, ta vaatab mänguruumi ja teine asi on vaja väga head sõitjat. Et see väga hea auto, kui ta garaasi nurgas seisab, ta ei võta ühtegi tiitlit. Need on minu sõnad, muidugi mitte Newey sõnad. Aga põhimõtteliselt ta kiitis taevani Verstappenit ja ilmselt õigusega, et Verstappen on tänaseks päevaks väga, väga küps sõitja. Et ta on väga analüütiline, ta teab, mis ta teeb. Ja selles mõttes, kui selline kombo kokku saab, siis ta ongi võitmatu. Ja kui vaadata Newey ajalugu, siis jah, tal ongi olnud nii-öelda tippsõitjad. Põhimõtteliselt alati, et enne Maxi oli ju Sebastian Vettel, siis oli ju McLarenis Kimi Räikkonen, Mika Häkkinen ja Williamsil omakord oli veel vist isegi Nigel Mansell oli mingi aeg vist. Ja et jah, see inseneri ja tippsõitja koostöö toimib väga hästi selles olukorras, jah.
Jah, nüüd läks endal mõte rendama. Tahtsin seda veel öelda, et ütleme, kui siin jah, ütleme, Merso nüüd natuke järgi jõuab, ega siis no mina isiklikult vastu üle, kui seal saab veel vanameistrite Alonso ja Hamiltoni oma vaheli siin näiteks poodiumeitlusi ja sellised asju näha, et täna küll Alonso sai siis 7. koha, startis 9. nagu me eksi. Et see oli esimest korda see hooaeg, kui ta ei mahtunud esinelikusse. Ja omakorda oli päris naljakas vaadata, kuidas ta tiimikaaslase Strolliga siis nii öelda võitleb, et kui sõitsis, Stroll oli 6, Alonso 7 lõpuks, aga Alonso mingi 10 ringi enne lõppu ütles, et mitte, et tal ei käsitud, aga ta ütles ise, et ega ta ei viitsi Strolliga võidelda, et las nad sõidavad rahulikult lõpuni välja ja Alonso ei hakka mingit katsetust isegi tegema mööda sõiduks, et las lihtsalt kulgeb lõpuni välja. No, kui eegiste mäletan, situatsioon oli ju selline, et isegi kui ta oleks mööda saanud Strollist, siis ees järgmine kõrgem koht oli nii palju eest ära, et noh, selle püüdmine oli sisuliselt võimatu, et siin ütleme, ta sai nüüd, mis ta sai, punkti vähem, kui ta muidu oleks saanud, juhul kui ta oleks Strollist mööda saanud, aga noh, tänasel päeval nii veider kui seega pole on Alonso muutunud meeskonna mängijaks. Ja selles mõttes ei ole ju vahet, kumb lõpetab koht eespool, kumb tagapool. Et summa ei ole ju liidetavate järjekorrast. Et selle koha pealt, noh, igati õige otsus ja milleks minna oma vahel pusima seal, et noorel mehel hari punaseks selle ajada ja mine sullu tea, mis seal toimuma hakkab. Et selle koha pealt see oli, noh, igati selline mõistlik otsus. Ja vägagi võimalik, et see uus ja tiimimänge Alonso ise ka mõtles, et Strollil ongi neid punkte natuke rohkem vaja, et las ta teebki tiimi heaks praegu selle hea teu. No ma siin praegu vaatan ka, et lõpprotokolli see Carlos Sainz, kes see 5. koha ja Strolli vahele jäi mingi 18 sekundit, et ega seal. Seal ei olnud midagi püüda lihtsalt enam. Ja lõpus vist Alonso, kui ma eegist mäletan, leidis vist veel viimase ringil aega veel juba fännidele lehvitada ja... Jah, õnneks ei läinud nii, nagu kunagi aastakümneid tagasi läks, kas see oli aasta oli 91 ja Kanada ja Nigel Mansell ka viimasel ringil lehvitas seal nõelasimas rahvale ja siis takkärgi ta muidugi eitas, aga tegelikult ta unustas teatud toimingut tegemata, pöördid liiga palju langesid ja auto suri välja ja sinna see võit läks, aga ta oli noh, ülivõimas liider, eks ole. Et noh, selliseid tempe nüüd Alonso ei teinud. Aga ennem vaata vist see küsimus, mis oli, et nüüd noh, Verstappen eest ära ja mis seal tagapool toimub. No tagapool tegelikult tundub, et on põnev. Et kui need, kes tänast võistlust vaatasid, ma siin natukene olen juba tagasi siit, et saanud mõne hullu käest tuttava käest, siis noh, heas mõttes hullud, võidused hullud. Et kuidas me Toomasega küll magama jäänud? Ma ei tea, meil oli küll põnev jälgida, sellepärast, et reefitaktikad olid erinevad, see kaardipakk oli algusest peale segamini. Ja noh, see ongi see, et kui sa lihtsalt sellise, ütleme, tugitoolisportlasena vaatad ja mingisugused karastavad jooke libistad, siis päevasel ajal võibolla tulebki niimoodi tukk peale. Noh, meil oli seal kommentaatoripuldis tegevust küll, et silmi jäi väheks ja ekraane jäi väheks tegelikult. No palju teil seal ekraan on üldse? No ekraane võid sa sinna laduda nii palju kui tahad, aga ma olen ausalt öelda proovinud, harjutanud kõik need aastakümned, mis ma siin maamuna peal olen käinud, no ei tule välja, võt minust kameelioni ei saa, et noh, ei hakka need silmad nagu käima, noh, erinevas suunas kuidagi. Aga muidu, mis meil on, noh, minul konkreetselt on see, noh, mida me koos vaatame, on see põhipilt, mida te kõik telekast näete ja siis on, lisaks on kaks arvuti monitori, noh, ühe peal jookseb ametilik ajavõtt, noh, eks neid aknaid on seal mitu, mida me seal vahepeal vaatame. Ühe peal on minul näiteks konkreetselt kvalifikatsioone ajal, ma vaatan nii ametliku ajavõttu kui ka siis formula1.com pealt ajavõttu. Seal on natukene erinev informatsioon. Ja see on veel, kui nüüd selle peale jutleks, ütleme, kommenteerimise tehnika, siis üks asi on ka puhtalt see, et on varuvariant, sest aegalt on jooksnud, et ametlik, kus juures ametlik ajavõtt jookseb kinni ka võistluse ajal. Siin oli paar võistlust tagasi, kus Toomas oli tõsiselt edas, kuna minul see F1.com on, tal ei ole. Noh, ma küll jagan seda lahkesti, see kõige suurem ekraani peal on see Toomasel ka näha. Aga ühel etapil ametlik ajavõtt oli mitu ringi hangunud. Ametlik ajavõtt, mida me näeme. Nii et noh, proovi sa siis seal mingit ülevaadet saada, kui sul muud infoallikat ei ole. On nagu siis see, et nii-öelda nagu tribüünilt vaatad, et näed autosid mööda sõitmas, aga kes mis kohal on, mis võitlus käib ja niimoodi. No põhimõtteliselt just, jah. No tänase päeva ma ütleks, et
ma arvan, et nõustate kõige nii-öelda suurem põru ja Lando Norris julgeks pakkuda, et McLareniga alustas kolmandat kohalt, aga enam-vähem raske, jah, selles mõttes ta juba laupäeval ütles, et see kolmas koht oli puhas kovin ja talt küsiti, et no mida sa pühapäevaks ootad, siis ütles, no kaks ringi maas lõpetan ja ütleme nii, et esimese ringi põhjal võiski nii eeldada, et ega ta sealt ei tõuse, sest et ta suutis vist paar sada meetrit suutis hoida kolmandat, esimeses kurviks oli juba langend ja siis tuli veel, läks ref katki ja niimoodi siis läkski kohe boksi ja ega siin ei olnudki mingit sõitu, kus põruda selles mõttes, et see oli juba esimesest ringist täiesti läbi tal, et kogu neid miile veel seal taga otsas lihtsalt ja sõida lõpuni välja oli tema eesmärk pärast seda. No eks tema, see kirstunael oligi see kokkupõrge seal startis agines ja see kohe alguses tehtud ülipikk boksi peatus, et see on ka jälle see teema, et millal see ülipikk, siis kui vahetatakse rattad ja vahetatakse esitiib, see lihtsalt võtab füüsiliselt aega, ratastega käib kähku, nagu täna me nägime, noh, ma ei tea küll, et tagantjärgi veel pole jõudnud vaadata, kas tehtigi täna selle viimaste aegade rekord või kelle see oli seal kaks sekundit? Kas oli vist Red Bullil jälle? Ma nägin küll, et kaks sekundit. Kaks sekundit, jah, seda pole ammu näha olnud, et selle hooaja rekord siia ma nii kui mäletan, oli Ferrari käis mingi 2,1. Aga ninavahetus, see võtab aega, seal on küll noh, tehtud kõik selleks, et suhteliselt kiiresti saaks. Aga nüüd, kui see toimub kohe võistluse alguses, siis kui punt on koos, siis see kaotus on ju meeletu. Kui selline olukord, kus sa pead boksi peatuse ajal esitiiva vahetama selle ninakoonusega koos, kui see toimub kuskil võistluse lõppfaasis, siis see kaotus ei pruugi üldse nii suur olla. Sellepärast, et no, võistlejad on mööda rada laiali määrdunud ja need ajalised vahed on palju suuremad. Nii et see oli see üks põhjus, miks Lando Norris nii kehva koha peal no, lõpetas, nagu ta lõpetas. Ja veel kord, põhimõtteliselt on ju seal, noh, ka seal nüüd just kui, ütleme, kolm esseloni on ja Red Bull, noh, võib nii ka vaadata kiiruslikult. Et ega siis tänasel võistlusel oli ju ka, et millise refiga keegi parasjagu rajal on, sellest sõltus. Ja kuhu sa sattud seal, kuhu punti sa sattud, kui sa selle boksi peatus ära teed, et noh, see mängib kõik nii palju rolli. Aga selles mõttes ma olen nõus, jah, et noh, kõige suurem kaotaja oli jah, Lando Norris tänu sellele stardi avariile. Ja tiimikas on Oscar Piastri, ei toonud ka McLarenil see kord punkt, et startis 10. lõpuks 13. koht. Jah, aga see keskväli ongi ju ülitihe. Ja ta oli esimene, kes see ringiga, aga noh, seal tema ees olevad vennad kaotsid ka kõvasti rohkem kui minutiga, nii et... No jah, seal ütleme, Leclerc'i selja taga juba paistis ju Verstappen lõpus. Mm-hmm. Piastri jah, pigistas või vasta maksimum välja sellest, mis see McLaren paras ja kandis tal, et otseselt ühtegi eksimust ei teinud ja tegi päris ilusat möödasõitu ka ja selles mõttes punkte küll ei tulnud, aga vähemalt ei tulnud ka ühtegi suurt viga ja tegi tubli sõidu. Mis mulle selle sõidu puhul mõtlesin, kui ma seda vaatsin, et järjekordne, ma ütleks nagu selles mõttes üli puhas sõit, et turvaautot midagi ei olnud, kollasid lippe ka ei meenu jälle, et mina olis juba kolmas etapp järjest juba, kus turvaautot kindlasti pole olnud ja Monakos oli ka vist paar korda olid kollased lippu, või no kollased lippe oli rohkem, aga siukid suuri intsidente minu arust ei ole nagu olnud ja neid sõidupeatusi. No jah, see ühest küljest viitab nagu sellele, et täis professionaalidega on tegu, teisest küljest on jälle see küsimus, et kas siis ei pingutata piisavalt või? Miks tükid ei lenda? Miks suled ei lenda? Miks ei, noh, võt jällegi, et mina tülinorija ei ole, aga verd tahaks küll näha, et noh, miks siis nii? Et lähme siin suurt võitlust vaatama ja võitlust nagu ei olegi. Ja siis rahvas ütlebki, et no aga siuke norskamisfestival oli. On tõesti, nagu selles ma hakkab juba natuke nagu veidraks minema, et juba mitu etappi selles mõttes nagu otseselt keegi suuri vigu ei tee ja ei ole mingeid väljasõite. No üks teema on selles kindlasti, et nagu täna noh, paljud nägid, et kui läks selgelt kiirem autoga võistaja mööda sõidule, siis ei mindud võitlusse. Uh-huh. Et noh, võistkonnad on enda jaoks selgeks teinud, et kellega meil tasub ja kellega ei tasu. Et mõni aasta tagasi veel, ütleme piltlikult öeldes Haas, seal kui noh, Magnussen selja taha ilmus Peres, siis just kui võitlesid positsiooni pärast ja ta võitleski. Aga nüüd on niimoodi, et noh, härra Peres, palun, olge lahked. Et, nagu nii lähete mööda. Jah, täpselt, et nagu nii lähete mööda, mis me siin ikka. Et see on nagu see mentaliteet, mis noh, võib natukene kurjast ja kätte maksta populaarsuse osas sellele sarjale, et kui tekivadki sellised liigad,
vormel ühe sees. Et vaatatakse, et ahah, nii, meie siin Williamsiga, no okei, meie pusime Haasiga. Kõik ülejäänud autod, las minna. Ja nii edasi. Et siis see asi kisubki natukene veidraks kätte ära. Kus juures üllatav oli isegi see, et kui siin vahepeal Russell ja Sainz võitlesid nagu oma vahel kohtis, ega siis ka mingit võistlust. Et võiks ju eeldada, et Sainz ikka annab natuke nagu võistlust ka ja ei taha päris nii lihtsalt seda kolmandat kohta loovutada, aga isegi siin jäi see nagu mõte või mõtteviis kõlama, et noh, sa niikuni lähed lõpuks mõelda, et palun, siin on poodium sulle kätte. Et... Ja see kehakeel näitas küll auto ja noh, Sainzi kehakeelt väga ei näe, ta seal peanud paistab. Aga jäi küll selline mulje ja teine asi on muidugi see, et noh, veel kord, oldi päris ringrajal. See starti-finissi sirge on seal ka laiu nagu lennuväli, et noh, selline totakas väljand, mõni on öelnud, üks loilakat väljandit kasutad venitab auto laiaks, ta ei saa ju, kes kummist ei ole, ta ei saa ju venitada. No on selline väljand, noh. Et ongi raske, sellisel rajal ongi raske kedagi selja taga hoida, kes on tõsiselt kiire. Kui see kiiruslik vahe on väike, võt siis tekivad sellised momentid nagu seal pidurdusmaa lõpus, kui Alonso, kellest ta seal mööda sõitis, peaaegu boksi teele sõitis, seal tekis see võimalus. Et nii ta paraku on, jah. Ja noh, siin jääb üle ainult loota, et ikkagi insenerid teevad nii palju tööd selle auto arendamisel ja et reeglid püsiksid jätkuvalt stabiilsed, et siis ka see seltskond läheb rohkem tihedalt kokku ja näeme rohkem sellised mees-mehe vastu võitlusi. Ka noh, nende poolt siis, kes just kui ei peaks võitlema seal näiteks Red Bulliga. Aga me siin paar saadet tagasi rääkisime, et kas see sama see taseme vahe ja see, noh, et aala las siis läheb mööda, et nagu me ütsime, et see kõik nagu vist otustab ka seda, et sõitjad on nii-öelda, hakkavad mugavamaks muutuma ja ole seda noh, ütleme, kui ta näebki, et aala, noh, ta nagu nii läheb paari ringi pärast mööda, et ega siis vist seda sportliku viha vist neil kuidagi kipub kaduma või... No tundub küll niimoodi, et noh, ma siin hüppaks jah tagasi näiteks selle sama Monaco etappi peale, et ma olen siin mõne inimesega jõudnud ka vaielda, minu jaoks oli noh, kunagi siin, kui me noh, ühte teist taskuhäälingut tegime, teeme edasi, oli meil selline tiitel nagu Möku. No Monaco etappi Möku tiitli minu poolt saab peres. Täis Möku. Ja noh, tuli kohe meelde üks anekdoot, mis ei ole siivutu. Noh, mees tuleb koju, eks ole naine kole kurida peale, midagi oli jälle tegemata ja naine sõimab, et sa on mul üks igavene Möku. Tead, sa oled siuke Möku, et kui oleks Mökude maailmameistri võistlus, et siis sa jääks seal ka teiseks. Mees küsib, et oota, kui ma olen nii Möku, miks ma siis Mökude maailmameistri võistlustel teiseks jään? Naine hetkeks kimbatusest ei vaita, siis ütles, sellepärast, et sa oled nii Möku! Ja. No, nii Möku oligi Peres tegelikult seal Monakos, et sul ei ole mees mitte midagi kaotada, mitte midagi. Ja sa ei proovi ka, või siis okei, okay, tal katus sõitis, ta proovis aga täiesti valel ajal. Mitte, et vales kohas, aga valel ajal ja sellist noh, nagu strateegilist mõtlemist seda rünnaku ette valmistust ei olnud näha. Et kui sa sõidad teisel saabas, sa jälgid, kus on tema nõrgad kohad, sinu tugevad kohad, siis valmista see rünnak ette. Võibolla kuskil kurvis sa jääd natukene maha selleks, et mujal võita järgi jõuda ja siis nina vahele panna. Seda näin Monakos. Siin nüüd Barcelonas on teine äärmus. See on päris ringrada, see on lai ringrada. Ja seal ongi võimalik tõusta ja Peres tõusiski. Noh, küll mitte päris lõpust, aga 11. Kohalt tõusis neljandaks, eks ole. On teil tänase sõidukohta veel FÖ raamas midagi jälda? Ei, noh, nii palju on, et veel kord, jah, tõesti näitas hetke jõudada vahekorra ära ja midagi on nüüd seal Ferraris mäda, ütleme nii. Noh, mis palju selle ei ole muidugi üllatus, aga ka nemad tõid nüüd uuendused ja paljud lootusrikkalt tõid uuendused siia Barcelonasse või sinna siis. Just selles lootuses, et on tegu selle rajaga, mis toob välja kõik need head ja vead. Ja no ütleme, kahjuks, minu mõelest küll, rahast peaks sellega nõustuma, kahjuks Ferrari need uuendused ei ole toiminud tegelikult. Et ta jääb alla Mercedesele, ta jääb alla, mina julgen väita, et oleks startinud eest poolt Alonso, no küll seal seda võitlust oleks rohkem olnud, noh, Stroll paraku päris tema tasemel ei ole. Et Ferraril praegu ei ole head päevad.
ja Sainz langes ka teiselt kohalt, lõpetas siis viiendana täna. Jah, ja see langemine seal oli ühte äkki isegi minu jaoks kuidagi jube raju. Noh, meile ei näidatud, võibolla tegi kuskil sõidu vea või midagi. Aga kuidagi väga äkki sa said Mercedesetest mööda. Seda nagu ei olnud küll ühtegi ohumärki selles, ei tundunud, et oleks midagi viga, et lihtsalt see sõidukiirus ja see mitte mingi raugus, kiirust ei ole lihtsalt selles mõttes põhimõtteliselt, jah, et nagu kivi langeb siin Mercedeste saaki. Aga ma tahaks öelda, et Guan Yu Zhou poolt oli jälle üks väga tugev sooritus ja nüüd tema 9. kohaga ongi tiimikaaslase Valtteri Bottasega siis täiesti ühele pulgale tõusnud, et mõlemal on 4 punkti. Ja see nädalavahetus oli siis selline, kus show oli stabiilselt kogu aeg oma tiimikaaslasest kiirem ja lihtsalt oma teisel hooajal nüüd show ju teeb täitsa tublisid esitusi jätkuvalt ja näitab, et ta täitsa väärib seda kohta ka Sauberi tiimis, Alfa Romeo tegimis siis. Jah, et kui seal, ütleme, Bottas on öelnud, et noh, ta tunneb ennast väga koduselt Sauberis siis, ehk siis alias Alfa Romeos, siis tekibki küsimus, et võibolla on ikkagi Bottas seda tüüpi vend, kellel peab noh, tuline ora kogu aeg istmikus olema, et noh, siis tuleb mingi tulemus, et praegu võibolla ongi liiga kodune tunne, et noh, kodus, noh, oledki chill ja grill ja kõik on hästi. See on, mu Bottase nii-öelda isiklik stiil ka näitab seda, et mullet ja vunts ja Austraalia nii-öelda grilli vibe on tekinud tal täitsa, et võibolla ei huvitagi varsti F1 väga enam teda. No, kes teab, jah, kuigi ta ise väga loodab, et õnnestub lepingut pikendada isegi nii kaua, kui siis Audi päris ametlikult kohe üle võtab Sauberi. Aga praeguste esituste põhjal ma küll kujutan ette, et keegi väga teda tahaks sinna hoolimata tema kogemustest. No, ma vaatan praegu siit tabelist, et Bottas, need 4 punkti tulid kaua ja avetapilt. Ja selle nüüd vahepeal on siis show on 2x10 olnud. Ja. Ma ise jätkaks veel Eesti teemadel, et oli meil ju endal ka Paul Aron see nädalavahetusele võistlus tules ja stabiilne nädal, et kvalifikatsioonis viies, sprindisõidus viies, täna põhisõidus viies ja ka MM-i üldarvestuses viies. See tundub just kui nagu, et Aron ei tee mitte midagi kirevat oma sõidustiilis, ei midagi nagu erilist, vaid lihtsalt konkreetselt sõidab stabiilselt ja enesekindalt lihtsalt, et teab küll, mis tal kaalul on ja teeb selliseid esitlusi, nagu on vaja paras ja kui ei sõida autot üle ja ei tee mingid lolle vigu ka, vaid lihtsalt hoiab stabiilselt ennast. No võt, siin ongi nüüd see oht, et mida mina olen jauranud päris pikka aega, et kui keegi Eestis tipp mootorisportisarjas tahab kuugi jõuda, pallimängudes on teistmoodi, siis sa pead suurrahvaste esindajatest, suurturgude esindajatest peajagu üle olema. Et see, et sa oled stabiilne ja tood ühes tükis auto koju, see on tore kõik ja hästi, aga sa pead särama. Ja no, ütleme niimoodi, et kvalifikatsioonis Aronist räägiti päris palju ja seal oli nüüd, no Formel 3 ta tikubki niimoodi olema, et sa pead olema noh, nagu sellel kõige õigemal ajal rajal, aga võta nüüd kinni, et millal see on selles mõttes, et noh, teoreetiliselt muidugi täitsa kvalifikatsiooni lõpus, aga tasub meelde tuletada meie kuulajatele ka, et kui me Formel 3-st räägime, siis seal on rajal 30 autot. Kvalifikatsiooni formaat on hoopis teine, mis on pool tundi, eks ole? Jah, pool tundi. Ja selle poole tunni jooksul siis sa pead selle parima ringi sõitma ja nagu ikka kõik jahivad seda parimat aega ja see parim aeg on ikka need viimased minutid ja siis on kõik see 30 autot rajal. Ja nüüd tohutult sõltub sellest, et kuhu sa seal rajal satud. Ja noh, ega Barcelonas oli ka näha, et ikka jahiti seda viimast hetke niimoodi, et osa seisid lausa järjekorras paaris viimases kurvis ja siis on see oht, et jälle rehv jahtub maha ja lihtsalt ta ei tööta hästi, sul ei ole rehvi pidavust ja seda aega ei tule. Aga teisest küljest jälle on positiivne see, et ega siis Arona, ütleme Paul Aron siis, oma võistkonna kaaslastele ei jää ju alla tegelikult. Et kui me ka kvalifikatsiooni tulemusi vaatame, siis noh, nad on ühes pundis koos kõik. Et selles mõttes pole hullu midagi, aga nüüd oleks seda sähvatust vaja ja päris mitut. No siin jah, tiimikaaslane Tino Beganovic on tänase 3. koha kokku noha jooksul 3 poodiumit. Et Aron on olnud selles mõttes stabiilsem, et tema on ainult ühe korra jäänud esikümnest välja, Beganovicil on seda mõned korrad rohkem juhtunud. Aga samast olen neid poodiumi kohti ja selle pealt suuri punkte natuke rohkem. No just, ja teine asi, minu mõelest, kas oli eile üks intervju jub, mis Aroniga lasti oli, kus ta ütles siis, et noh, tema eesmärk ongi maksimaalselt punkte korjata ja mitte minna
püüdma seal võitu ja poodiumi kohta, kus seda ei ole. Noh, mis osalt on muidugi õige, noh, nagu täna siis Vormel 1 juurde tulles, Alonso ei läinud Strollist mööda, sellepärast, et pärast lõpuprotokollis oli Sainzis, keda võibolla oleks võinud teoreetiliselt püüda 18 sekundi kaugusel, see oli lihtsalt ebareaalne. Et ühest küljest selline mentaliteet, mis praegu Aronil on, ei ole üldse halb, aga veel kord, noh, ta sõidab, tegelikult ta sõidab ju üsna targasti, et ta ei ole loilusi teinud, ta ei ole mingitusse sellistesse olukordadesse sattunud, kus ta rajalt välja lendab ja üldse punkte ei too, eks ole. Aga veel kord, seda miskit on nüüd vaja, mis näitaks, et ta on tippude tipp. Noh, muidugi võib öelda, et see on alles esimene hooaeg Formel 3-s. Et noh, need on haruarvad juhtumid, kui esimesel hooajal kohe plats puhtaks lüüakse. Aga noh, ikkagi mina ootan pikki silmi, et millal tuleb nüüd see sähvatus. Mul kus juures kvalifikatsiooni vaadas, mul juba tundus, et no nüüd tuleb ära, aga nad on nii tihedalt ju seal koos. Et ega Aron Paul ei sõitnud üldse halvasti. Aga see punt on seal eesotsas nii tihe. No nüüd on talle pea kuu aega pausi, siis juuli alguses siis F3 naaseb Austriasse Red Bull ringile. Saab jälle siis kardirajalu Moskuseid lihvida. No näiteks, mida väga paljud teevad ka Formel 1 piloodid. Aga ma arvan, et tõmbame sellega selleks korraks saatele joone alla, et nüüd tuleb vist nädal pausi, kahe nädala pärast on siis Kanada GP ja siis... Siis oleme eetris juba uute vormeljuttudega. Seniks aga kõike head ja nägemist. Järgmise korrani. Nägemist. Delfi Vormel 1 podcast ringiga ees.